Samhraidh. Tadhg Ó Donnchadha, Torna. Tá na héin ag déanamh ceoil, óna lum a glóte chanid. Is olc an bhaise chum dar nó, bheith im host is an cór ag spreaga. Tá spéirthe dé gan scamal cheo, is teas na gréine ag scolla an talamh. Na peileáin I mbun ag an ó, is ní taise a lé don drolín taspig. Glé inniuor a nir faoi sheol le blas an táille ó bhord na mara, agus bog crónán an duilleoir óig hiasma chóir an tro dá bhascam. Samhraidh. Tadhg Ó Donnchadha, Torna. Tá na héin ag déanamh ceoil, óna lum a glóte chanid. Is olc an bhaise chum dar nó, bheith im host is an cór ag spreaga. Tá spéirthe dé gan scamal cheo, is teas na gréine ag scolla an talamh. Na peileáin I mbun ag an ó, is ní taise a lé don drolín taspig. Glé inniuor a nir faoi sheol le blas an táille ó bhord na mara, agus bog crónán an duilleoir óig hiasma chóir an tro dá bhascam.